Innahu kana huban Yang berbahagia ini. Maksud dan tujuan hanyalah untuk kita akan persaksikan acara akad nikah antara saudara Rusi Saputra Purnawan bin Jamil, Rosi Saputra Purnawan bin Jamil dengan saudari Abqariyah binti Haji Sulaiman. Juga selawat beserta dengan salam kepada junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takrim kepada Yang Mulia, juga takziman wa takriman kepada gurée-gurée ulôn tuan bandum, ya, para hadirin dan hadirat, juga kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, nyang na bandua boh gampông nyang ulôn tuan muliakan. Juga penghormatan ulôn tuan nyang teristimewa sekali kepada calon mempelai linto barô dan dara barô nyang ulôn tuan muliakan. Alangkah uroe nyoe uroe bahagia, tameulakée bak Allah dengan kudrah dan iradah-Nya, sehingga acara geutanyoe lancar nibak uroe nyang berbahagia raya. Akad nikah pada hari Senin, tanggal 21 Juni 2021 Masehi, bertepatan dengan 1442 Hijriah, antara saudara Rosi Saputra Purnawan bin Jamil, oh, Rosi Chandra Purnawan bin Jamil dengan saudari Abqariyah bin Teungku Haji Sulaiman sebagai berikut. Yang pertama, pembukaan serta protokol oleh ulôn tuan sendiri. Yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quranul Karim yang akan dilantunkan oleh Teungku Iswar dari Teupin Raya. Acara selanjutnya yaitu penyerahan mahar dari pihak laki-laki kepada pihak perempuan yang akan diserahkan oleh Teungku Geuchik Sukon Barô, diserahkan kepada Teungku Geuchik Reusit. Hah? Teungku Geuchik Reusit. Selanjutnya yaitu tausiah serta khutbah nikah yang akan ditausiahkan oleh Yang Mulia Ayah kita bersama, yaitu Baba sebagai Imum Syik Masjid Teupin Raya. Selanjutnya, akad nikah yang diakadkan oleh wali calon mempelai dara barô sendiri, yaitu abang kami. Doa kami mintakan kepada ayahanda kita, yaitu Doktorandus Teungku Mufakir Muhammad Arif. Selanjutnya, penyerahan buku nikah yang akan diserahkan oleh Bapak KUA. Maka, untuk memberkati waktu, marilah kita sama-sama mendengar lantunan ayat suci Al-Quranul Karim yang akan dilantunkan oleh Teungku Iswar dari Teupin Raya. Kepada warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Kepada Teungku Geuchik yang telah menyerahkan mahar serta yang menerimanya. Tausiah khutbah nikah yang akan ditausiahkan oleh Yang Mulia Baba sebagai Imum Syik Masjid Teupin Raya. Sesudah itu, langsung akad nikah yang diakadkan oleh wali calon dara barô. Maka kami persilakan kepada ayahanda kami, Baba, untuk ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjid jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di insyaallah tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad. Amma ba'd. An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni. Sidang jamaah acara pernikahan pada hari yang sangat berbahagia ini, yang dirahmati Allah, mudah-mudahan kita semua mendapat ridha dan maunah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mendapat kasih sayang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga nanti kita pada hari akhirat ataupun yaumil qiyamah mendapat syafaat dan pertolongan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta'ziman wa takriman, ulôn tuan sampaikan kepada teungku-teungku mandum, sebagaimana soe-soe nyang ka lheueh geubaca oleh teungku protokol bunoe, hana mungken lé tapeugah sidroe-sidroe kareuna watée 7 minét. Dan juga rasa tertarik ulôn tuan uroe nyoe kepada pembaca ayat Al-Quran, gét that uroe nyoe. Ulôn tuan seu-i bunoe kon boh. Tapi deungon lôn deungoe lantunan ayat bunoe, meuhibi-bibi that uroe nyoe. Beureugon kamoe Pak Mufakir sinoe sasa lagée beuet bak kubu. Jadi ureuëng beuet lagée beuet bak kubu beureugon, tapi uroe nyoe meuhi gab. Mudah-mudahan deungon tanyoe meuhi gab, insya Allah acara geutanyoe uroe nyoe meuhi gab dan mendapat berkah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tausiah singkat nyang geuyue bak ulôn tuan kon kareuna além dan kareuna carông, kareuna roh geupeubuet lam meuseujid, dan meuseujid nyoe ulôn tuan uroe nyoe mantong seulaku imam. Mungken han geujeuet yue bak soe laén kareuna na ulôn tuan, maka geuyue teuk. Jadi kon gara-gara carông, kon gara-gara além, ataupun ka peureunah ka lagée nyoe sabe, hana. Untuk hasil tausiah singkat, ulôn tuan teuingat saboh ayat Al-Quran geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Peureulée ulôn tuan tausiah keupada gata teungku calon linto barô, Allah geuhôi Ho gata ureuëng nyang meuiman, qu anfusakum. Jaga olehmu akan diri kamu. Mudah-mudahan geutanyoe bék seumpat tapeubuet-buet nyang geularang oleh Allah dan nyang han mé geu-eu oleh Rasulullah. Beurôh tapeubuet-buet nyang geucinta, nyang geugalak oleh Allah dan nyang geuharab oleh Rasulullah. Meungeunai deungon qu anfusakum, nyoe mandum geutanyoe ka teumasok geutanyoe nyoe ureuëng nyang muttaqin. Nyang peureulée tanyoe peugah uroe nyoe, wa ahlikum nara, dan akan ahli kamu daripada api neuraka. Calon linto barô, siat teuk droeneuh Teungku calon linto barô akan meutamah beuban dan tugaih nyang paleng rayeuk, tapi nyang diharapkan dalam agama. Peue ata beuban? Nyoe barokon neujaga droeneuh dan soe-soe laén uroe nyoe meutamah tugaih. Tugaih nyang paleng rayeuk, teumasok dalam wa ahlikum siat teuk droeneuh akan geujok saboh tugaih oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk neujaga dara barô droeneuh ataupun seulaku istri droeneuh. Siat teuk óh lheueh geupeunikah oleh wali dan disaksikan oleh para saksi. Tugaih nyang barokon geujaga oleh ureuëng syik geuh ataupun wali geuh, nyan tungkat nyan akan geuseurahkan bulat-bulat keu droeneuh hanya deungon mahar deb nyang akan neuakan. Nyoe nyang peureulée diingat. Jadi, meukawen nyoe kon sekadar untuk geutanyoe nyang panté. Nyoe tunangan duek di sampéng moto ataupun di likot honda kon. Meukawen nyoe ialah amal nyang saleh. Meukawen nyoe teumasok sunnah, bukan sunat. Beubeda di antara sunnah dan sunat. Nyoe sunnah Rasulullah. Sehingga geupeugah, "Wa man lam ya'mal," sibarang gasoe nyang han jitem peubuet ata nyoe, "falaisa minni." Gohlom sempurna geutanyoe jeuet keu umat Rasulullah. Siat teuk droeneuh, insya Allah akan sempurna umat Rasulullah deungon neuseuôt ka lôn teurimong nikah teungku nyoe, aneuëk teungku jéh deungon jeulamé deb noe. Nyan deungon neuteurimong nyan, insya Allah, kana salah saboh tanda droeneuh ka kamal umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peureulée neujaga gobnyan, pakon peureulée neujaga? Kareuna nyan ka jeuet keu ureuëng inong droeneuh. Dan ureuëng inong nyang geupeugét oleh Allah Subhanahu wa Taala kon daripada tanoh, apui, angén dan ie, tapi nyang geucok ureuëng inong nyoe oleh Allah daripada reusok sikrek blah wie Nabi Adam. Nyoe nyang peureulée taingat. Memang geutanyoe nyoe manusia nyoe ureuëng agam nyoe, rijalu qawwamu 'alan nisa. Geutanyoe nyoe tukang peurintah ureuëng inong. Hayeue geutanyoe nyoe gagah peurkasa ngon ureuëng inong. Tapi beuneuteupeu, reusok nyang tukang jaga jantong geutanyoe ka lheueh geucok lé Allah, geupeugét keupada ureuëng inong untuk jaga geutanyoe ureuëng agam. Siban keuadaan udeb geutanyoe lam donya nyoe, seulaku jantong hanya reusok blah rot wie. Ureuëng inong nyoe salah saboh, salah sidroe makhluk Allah nyang geupeugét lé Allah untuk peudampéng geutanyoe dan tukang jaga geutanyoe, kon tukang reuloh geutanyoe. Bila ureuëng inong nyoe jeuet keu tukang reuloh geutanyoe, hanya keusalahan geutanyoe bunoe hana tajaga, hana ta ingat keupada kheun Allah Subhanahu wa Taala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Keusalahan jih sinan. Jadi peureulée geutanyoe beugét, peureulée beujroh, mita ureuëng inong nyang beugét dan beujroh. Sebagaimana geutanyoe deungoe daripada haba-haba para ulama, "Min alamati sa'adah fid dunya." Siteungoh daripada tanda-tanda geutanyoe berhasil udeb lam donya nyoe, sebagaimana takheun, "Rabbana atina fid dunya hasanah," geutanyoe akan mendapat sa'adah fid dunya bila lé geutanyoe tamiliki peuet macam. Meunan geupeugah lé Rasulullah, nyang peurtama geubri jodoh lé Allah, jodoh nyang saleh. Ureuëng agam geubri ureuëng inong nyang salehah. Ureuëng inong geubri lakoe nyang saleh. Bila meurumpok jodoh nyang saleh nyan, beutateupeue geutanyoe kana min alamat sa'adah fid dunya. Makna saleh nyoe kon beualém, beujeuet tapeuleueh kaôi saleh nyoe. Bèk meunan-meunan nyoe tapike meunyoe saleh nyoe beujeuet peuleueh kaôi lé ureueng. Kon meunan makna saleh. Nyan teumasok makna saleh. Saleh ma yang tuhmadu uqbah. Makna saleh nyoe ma tuhmadu uqbah. Sesuatu yang sesuatu nyan kuasa makna jih berarti dipujoe akibat jih lé para manusia, lé ureueng lingka, dikheun jroh that. Inong teungku nyan jroh that, linto barô teungku nyan. Jadi dalam masyarakat diakui lé ureueng nyang bahwa ureueng inong, ureueng inong jroh, ureueng agam, ureueng inong, ureueng agam jroh. Di antara laén, bila gata singoh ka lheueh tameunikah, siat teuk akan geuangkat, hana tatuwoe keudua mabu, hana tatuwoe keupada gurée, hana tatuwoe keupada ngon, dan hubungan gata nyang singoh, insya Allah akan geuboh nan deungon hubungan nyang jroh dan saleh. Leubeh-leubeh dara barô uroe nyoe, teumasok adék ulôn tuan dan keuluwarga, nyan salah sidroe daripada nyan yatim awai geucok ureueng chik lé Allah. Peureulée that bantuan bimbingan daripada gata Teungku Linto Barô. Beureugon udeb geuh nyan ngon keuluwarga hana ureueng chik agam. Teuntée saja meunyoe geutanyoe hana ureueng chik agam, kadang agak batat bacut, ineuk teugor lé ureueng hai jeuet nyan aneuk yatim. Maka uroe nyoe Allah ka geubi, ka geupeutunyok soe tukang tanggong jaweueb jih, soe tukang naseuhat jih, soe tukang bimbing jih, soe tukang tanggong jaweueb dalam masalah keuluwarga dan agama jih. Kamoe daripada keuluwarga kamoe mohon supaya adék ulôn tuan nyan, aneuk kamoe uroe nyoe nyang siat teuk akan jeuet keu dara barô gata, peurlu bimbingan dan naseuhat, kareuna aneuk nyoe awai geucok ureueng chik lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang ulôn tuan peugah nyoe hanya kon seumata-mata untuk bicara uroe nyoe, memang kenyataan hai Teungku Linto Barô. Maka bila teudapat singoh peumasalahan dalam keuluwarga gata, mohon supaya beurayeuk saba. Beurayeuk saba, hanya saba nyoe lah puncak untuk mendapat kemenangan dan kebahagiaan gata di dunia dan di akhirat. Nyang keudua, min alamati sa'adah fid dunya, singoh Allah akan geubi aneuk ureueng nyang meukawen nyan aneuk nyang saleh. Keusalehan aneuk nyoe saboh keubanggaan bagi geutanyoe. Le that takalon jinoe geutanyoe, ureueng meukawen na aneuk gohlom meuninggai droe hareuta-hareuta geutanyoe. Jiduek bak rumoh geutanyoe, tapi ka jiatô lé aneuk. Nyoe keunyataan, bahkan lam koran takalon, jilakée bayeue deb na yum mani droe ayah, deb na yum ié mom droe mak. Nyoe keujadian. Pakon? Kareuna aneuk geutanyoe nyoe hana taarahkan deungon peundidikan, deungon agama, kon beurakhlak deungon akhlakul karimah. Nyoe tugaih gata keu nyang paleng rayeuk. Kon óh watée teuma aneuk hanya seukeudar aneuk. Beugeutanyoe ingat, meunyoe untuk mita makanan bi, bék lé geutanyoe manok, bék ôk manok, 16 boh aneuk nyang na peureunah tadeungoe di koran-koran nyang jipeugah aneuk manok nyan. Dan manok nyan jeuet keu fakir miskin hingga jeuet teurimong breueh bantuan hana lé manok. Nyan manok teutap garang ban teubiet beungoh lam geureupôh, geureutôk-geureutôk droe. Dikeuih-keuih abée nyang keu aneuk na, hanya seukeudar eumpeuen. Nyang keujeuet dua maku nyoe geujaga untuk rayeuk gata hanya seukeudar eumpeuen. Bék meunan, siban cit dua maku nyoe, di antara gobnyan jeuet seulaku dua maku nyoe mita ayah, mita yaitu rezeki, beujeuet dua maku nyoe seulaku gurée. Kareuna ma dan bu geubi bu dan susu, tapi gurée nyoe untuk geujaga geutanyoe daripada azeueb Allah Subhanahu wa Taala. Maka gata nyoe bék seukeudar ma dan bu singoh, beujeuet seulaku gurée untuk aneuk. Mudah-mudahan singoh meunyoe nyoe program gata, aneuk gata singoh akan jeuet aneuk nyang saleh dan salehah. Nyang keulhèe, Siteungoh daripada alamat jroh udeb lam donya nyoe singoh, geutanyoe tateumé rasa seulama udeb, yaitu geubi ngon lé Allah ngon nyang jroh. Karena المرء على دين خليله. Geutanyoe manusia nyoe jeuet jipantau bak ngon. Soe Teungku A nyoe, soe ngon jih? Oh, ngon jih hana jeulaih, berarti jih hana jeulaih. Nyoe hadis. Karena geupeugah manusia nyoe, sibadan geupeugah, "المرء على دين خليله." Manusia nyoe di ateueh agama taulan jih. Siban takalon ngon, meunan jih ngon. Nyang keujeuet bak tameungon pih singoh nyoe, ngon nyang gét, ngon nyang ék jitazkirah gata. Meuhan nyoe ngon nyang hana gét, ngon nyoe nyang akan jipeureuloh gata. Anco manusia nyoe na nyang gara-gara meungon. Nyoe nyang keulhèe. Nyang keupeuet akan geubi lé Allah geutanyoe udeb lam donya nyoe, rizki fil balad. Nyoe siteungoh daripada alamat min husnil mar'i lam donya nyoe, rizki fil balad. Geubi rezeki lé Allah geutanyoe lam balad, lam nanggroe droe teuh. Bèk sampai kaya, pat kaya lam rantô. Tapajoh bu sideh lam rantô ngon bu sitek. Tajieb kupi meunyoe kamoe rata kafe, malam jak duek pajoh mi udeueng lam rantô. Aneuk lam gampông ipajoh ukeue payeh, nyang ka brok ka bloe lé mak iseupôt. Geutanyoe ngon gob tameuseunang-seunang. Aneuk di rumoh, di rumoh imeususah-susah. Nyoe salah saboh daripada geutanyoe nyoe hana gét udeb meunurot pandangan syariat. Siban jih, rizki fil balad. Geubi lé Allah rezeki lam nanggroe nyoe. Peue-peue nyang tateumé nyan nyang tapajoh, nyan nyang tarasa deungon ureueng inong, deungon keuluwarga teuh. Mudah-mudahan peuet macam nyoe, peue nyang ulôn tuan peugah nyoe, beugeubi lé Allah. Nyang peurtama keu geutanyoe mandum, wabil khusus keupada calon mempelai nyang insya Allah akan geuakad nikah siat teuk oleh wali sendiri. Noe mantong, mudah-mudahan menjadi pelajaran dan pengajaran kepada ulôn tuan dan kepada teungku-teungku mandum, seandainya memang cocok dengan ilmu dan pengalaman teungku-teungku mandum. 17 mayang emas dibayar tunai. Saya terima nikahnya Abkariyah binti almarhum Haji Sulaiman untuk saya dengan mas kawin 17 mayar emas tunai. يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. 17 mayang emas dibayar tunai. Saya terima nikahnya Abkariyah binti almarhum Haji Sulaiman untuk saya dengan mas kawin 17 mayar emas tunai. يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. Jadi jeulamé 17 manyam méuh, ka meusoe linto barô dan ka meusoe dara barô kan. Sabé teuk watèe lheueh meunikah, ka lheueh keujadian kamoe bayu ka ngon kak. Kan ka neuturi dara barô, adapun ka meuturi, dan neuturi ngon meuturi ka laén juga. Ka kan? Han salah kan? Sonang kan? Cuba. Peue tagladi lé ku kawan kèe. Hah? Bèk si ka nikah ka. Nyoe Pak Doktor mana? Digladi lé, ha? Hai meunoe Teungku, bèk malèe keu geuladi. Pak Harto 32 thôn, aléh nam goe presiden ban nanggroe na geuladi. Jadi bèk malèe keu nyoe. Alah meurunoe, peue meurunoe. Pak Soeharto lé lantik di kantor DPR, nam goe. Man nam goe na geuladi. Ci sigoe lé. على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Mang nyan. Iya, tu selagak dah tu. إن